Jo, ekj frei mie vondoag wada fa onsen Gaust, Liana Dijkgraaf de Löwen. Met die hab ekj veschiedne Räden. Jo, welkom hia. Ekj frei mie, daut du hia jekomen best. Latst räd wie een bät von Pieed, von Ramtane reisen. Vondoag woa wie von waut gaunz aundret räden. Von jesunt läwen, jesunt äten un aul soo waut. Daut es interessaunt, daut du en soo näa jekomen best. Oba, jo, wua fang wie aun to vetalen? Kaust du mie vetalen, woo kjeemst du doa nenn? Soo, du stalst dan, ekj weet nich, woo du doa nenn stalst, dan, waut es daut, dan Facebook? Facebook un Instagram. Un Instagram, okay. Jo. Un daut es wuarom ekj die fruach häa to komen. Ekj sach een korten Video. Un ekj säd, daut hab ekj mol ea jeseenen. Un dan funk ekj, oh jo, dee wieren twee. Ekj kaun dien Voda toom Biespel doa wia soo mol. Un doa interessieet mie fuaz een bät to seenen, na jo, waut haft dee nu auntobeeden? Jo. Daut woat jo ziemlich väl von dee, un doa dacht ekj, na, waut aunbeeden deit, wan eena fa eena waut Goodet, daut metdeelt. Jo. Un nu wunda ekj, mol een bät von vetalen, daut wudd interessaunt sennen. Waut mie interessieet, waut noch aundre Menschen interessieet. Okay. Soo, jo, kaust mie doavon vetalen, woo kjeemst doatoo, aunfangen mol krakjt en dise twee Medien waut nenstalen? Okay, daut kaun sennen, mie haft daut emma interessieet. Ekj haud bloos Angst, waut see wudden von mie denkjen. Oba ekj kjeem doa nenn von waut wie ons kjliene Mäakje hauden un see wia väl schlemm. Un wie haben väl jedocht, daut mau doa. Un dan wort wie en, see kunnen doa Äten nich vedroagen. Un na jo, dan sullen nu doa Äten, Rezepten sullen jeendat, wäajens, na, doa sullen jewesse Dinja bloos eefach nich mank sennen, waut see nich sull äten. Un, na jo, ekj felt, daut jinkj bloos nich. De Dietsche haben aul een Rezept un doano go wie. Waut wia daut, waut nich kust bennen haben? Okay, doa sull nich Malkj mank sennen. Oh. Nich Eia. Un dan Backfleesch sull see nich äten. Aum Aunfank, waut wie daut aunworden, dan wia doa dan Korn noch un Almonds, Almendras. Soo daut wie dan aum Aunfank wia noch mea aus ieescht, un nu aun wia wada rikj to komen. Oba jrods aun de Malkj un Eia, daut wia fa mie soo schwoa. Besonda aum Backen, wäajens wia nich Botta mank, Malkj, ooda. Soo, see kunnen werkjlich kjeene Malkj vedroagen, nich mol daut bät waut bie väl Moltieden mank es. Noch nich mol daut, daut kunn wie fuaz aunwoaren, wan see dan mol haud, wie wieren wua jewast, un doa wia Fleesch un Eia, un dan bät Malkj mank jewast, dan wia see fa een poa Wäakj sea schlemm, daut see de Nacht bloos nich schleep. Soo, du wurscht eent jedonen haben, waut mie emma een bät framd leet, wan wie Jast hauden, daut dee fa äa Kjint Äten met hauden, ooda waut wie haben doonen musten. Jo, daut wia schwoa aum Aunfank. Daut schämd sikj een meist, daut eena daut must met haben. Oba ekj wull mien Kjint haben, daut sull jesunt sennen, wie wullen haben, un dan doa dan. Dan wie kunnen tus, wie froagen, hey, waut well jie haben, dan haben wie waut weeten. Wan see dan irjent waut haben, waut see nich wellen, daut wia ons nich mea, Äten met warm. Jo, soo aus du sajchst, daut, jie sent een Denkj doa, woo et aul mank es. Jo. Wua eena ieescht bät äwalajcht, dan deit daut. Un dan kjeemst du dan, okay, dan halpt daut, jun Aultje woat dan jesunda? Jo, see wort, wie worden bloos aun eefach, wan see nich daut kjrieech, dee wia bloos schmocka. Nä, daut deed noch nich krakjt soo aus wie ons wenschen, dee deed wie noch nich de Nacht goot schlopen. Oba see funk aun schmocka to woaren, doa see funk aun opptonämen, waut see jo nich deed. Un dan funk ekj aun to kjikjen, na jo. Dan deed ekj besonda backen, deed ekj dan kjikjen Veganas. Woo eena kaun Vegana aule Sorten backen. Kaust Broot backen one Malkj, doa mank bloos Wota? Jo, daut schauft, waut ekj nich kaun, mau Wota vetuschen, daut deed ekj dan met Howamalkj. Howamalkj? Howamalkj. Jo, daut es soo hendich, daut eena dise Tiet dan nich uk kaun haben. Howamalkj, noch niemols jedrunken. Woo schmakjt daut? Gaunz aundasch aus aundre Malkj? Jo, daut schmakjt nich Malkj. Okay. Jo, un dan Eia, daut kaun eena dan uk. Ekj hab väl jelieet doaderch, waut eena daut kaun vetuschen met. Daut es uk waut Feinet jeft, daut dan sea väl hab jemoakt woat, waut eefach nich to äten wia. Daut schauft bloos nich. Un es waut nieschierich, ekj saj maunchmol Kokomalkj. Kaust du daut? Jo, daut en jebackenet woat veleicht een bät stoakja Koko-Schmack jäwen, un wan daut daut ieeschte Stekj scheen schmakjt, un woat et solt von. Ekj weet, waut een leichta badalich Mensch es, jo, daut es solt von. Emma eena, eent haud, emma haft. Ekj deed een Stekj Banaan vetuschen fa een Ei. Un daut schmakjt uk scheen, daut ieeschte Stekj, oba eemol woat daut boolt oolt. Banaan broden schauft uk. Jo. Hast du mol jedonen? Nä, ekj hab. Wäa daut vesteit, daut kaun scheen. Wäa nich vesteit, daut schmakjt dan nich no Äten. Jo. Okay. En Angola, aus ekj mol wia, doa hauden dee jebrodne un jebakte Bananen. Aha. Dee schmakjten mie nich scheen, oba dan de tweede Banane, daut funk ekj scheen to schmakjen. Okay, ekj, jo. Jo, oba du best dee, waut daut en Instagram enstalt un en Facebook. Un waut bewäajd die dan doa, om daut doa enstalen, dise Erfoarungen? Mie bewäajd daut doaropp, daut ekj wort daut en, daut wieren mea Menschen, waut uk soo stoppen musten. Un wan ekj docht, mie wia daut soo schwoa wia, ons wia daut soo schwoa wia, wiels wie daut best wullen doonen. Ekj docht, ekj well daut een bät enstalen un dan, jrods wia daut Trainen doa, mie haud daut mol interessieet. Mol eefach uttostalen. Videos to moaken, waut ekj äten moak un doo, mie interessieet daut emma soo to kjikjen. Un nu well ekj mol selfst, na, daut es lang nich soo professionell aus soo väl doonen. Oba mie haft daut scheen jedonen. Soo, du wurscht dan doa dien Celular aunstalen un dan nemst du dee un dan sajchst, ups, dee, daut mott sennen. Dan nemst du waut un dan die, waut vetalst, un daut es daut. Soo väl wudd ekj nich vetalen. Väl, wan daut een langet es, waut ekj reed moak, dan doo ekj daut soo, mea aun daut Bosich. Soo väl wudd ekj nich waut doatoo sajen. Un noch mol dan doo ekj een bät waut moaken un dan wies ekj mol waut moak ekj hia. Un dan schauf ekj wada wieda, meistens wies ekj, woo daut haft, woo daut nu dan sitt, wan wie daut ieescht wellen äten. Daut es een bät veschieden, een bät soo, woo wie aul sajen, bie dise Tiet. Un Tiet blift bloos een bät een Glimpse, dan haben wie daut sitt. Ooda een Vlog. Un wan wäa mea weeten well, dan kjennen see die perseenlich froagen, ooda? Jo, kjennen see mie, nä, väl es dan jefroacht een Rezept ooda soo. Väl moak ekj mie daut, daut ekj mol oppschriewen, wäajens ekj mott. Ah, du deist nich emma gaunz enstalen? No, väl woat dan jefroacht een Rezept, dan, na jo, dan moak ekj mol aules oppschriewen, waut hab ekj dan hia aules moaken. Un dan check ekj daut Rezept rut, ekj doo bloos eejentlich emma doa aunwiesen, waut ekj moaken doo. Un veleicht es daut beides dien Ziel, doa to erreichen, daut de Menschen lieren veschiedne Sorten Äten moaken, ooda jesunt. Waut krakjt paussent es fa disen Faul. Jo, waut ekj äten moaken doo, wan mol sajen, mien däachlichet Läwen. Näakjstet Mol dan doo ekj bloos besorjen, dan doo ekj daut dan aun, jo. Ah, du deist nich bloos Äten moaken? No, ekj doo nich bloos Äten moaken, ekj doo fa miene Pieed, dee doo ekj uk väl waut aun moaken. Okay. Waut ekj schaufen doo, veleicht meistens een derch dän Dach. Soo, du wurscht sennen waut een Influencer. Jo, nich Menschen sennen to bewäajen fa dit ooda fa jant, waut diene Interesse sent. Jo, mie es daut scheen to wiesen, waut mie interessieet. Wan du Tiet hast, woo väl wurscht du enstalen? Ekj wudd äwent soo onafhängich proowen, doo ekj jieda Dach, fa een bät Deel, dan kom ekj goot no. Näakjsten Dach, dan denkj ekj, Saterdag kom ekj daut nich soo goot no. Dan, jo, soo fa een bät bäta, jo. Un weetst du emma, von waut du woascht waut enstalen? Jeweenlich jo, wäajens, wan ekj schaufen doo, jo, un ekj bloos eefach krakjt, eefach mol, wua ekj dan daut sie, daut moak ekj dan aun, waut ekj dan schaufen doo. Soo, dan es daut werkjlich soo väelsiedich, wan see, jo, gaunz bät een kjlienet, woo mott ekj sajen, een Peek en mien Läwen. Soo, fa mien Läwen met dran. Woo nant sikj diene Sieden, wua wie von Nomes haben? En Facebook es daut Liana Teichrup de Leuven. Un en Instagram es daut Mrs_Leuven. Jo. Mrs_Leuven, daut es opp Instagram dan nich dien Nomen aunteekjnen? No, mien Nomen aunteekjnen, dan wudden see mie veleicht uk finjen. Okay. Daut jleew ekj, daut see mie doa dan uk finjen. Un oba soo aus du sajchst, daut Aunfank, daut es eejentlich krakjt wäajen de Moltieden es daut. Un nu haft Kontakt, Menschen, dee leeten sikj hia noch interessieet, ooda? Jo, daut von de Moltieden interessieet un mie wort doatoo Moot tojesproaken, ekj sull mea rutstalen von waut ekj doo, woo wie eefach kjennen jesunda woaren. Aulsoo, wan du irjentwua, wua du best, em Restaurant, em Stua, rieekjt eemol wäa aun, sajcht: "Jo, dit best du." Noch haft noch nich, no. Un nu woaren see, nu, wan dee daut seenen, dan, daut spieet sikj goa schlajcht. Okay. Oba maunchmol es, dan haben see sikj veleicht vekrupen. Oba daut jeft je soo eena, hia von dee waut sea bekaunt sent, dee wudden jieda Mol gonen foaren, wua see nich sent, un aundre, dee jeit daut scheen. Autograf jäwen? Okay. Soo wiet best du nich? No, soo wiet sie ekj noch nich. Ekj hab, kjan ekj noch uk lang, daut es actually nie noch nich. Veleicht es et nich dicht bie een Joa, waut ekj, jo. Daut funk emma dolla aun. Ekj must mie uk ieescht aunlieren, waut krakjt ekj well, fa een Spell, ekj saj, ekj wist bloos goanich waut. Oba soo bie langsom eena woat emma mea aun. Soo daut daut noch mol jrots en Schwung kjemt. Oba hast du onjefäa Freid, wan wäa well waut unjaschräwen haben? Ekj jleew, jo, ekj wudd uk bloos mien Nomen schriewen. Jo, nä, daut es hia een Poat von wan eena bekaunt woat. Jo. Un jo, hia sent mea Influencer, dee daut waut nich jleeft, oba daut es interessaunt. Eena hieet väl von dee. Aha. Un dan opp eemol haft eena hia bie. Jo. Soo, un de veschiedne, daut es nu eemol trigj no de Moltieden krakjt. Verje Joa wia daut hia opptohäwen, daut es von een Immunsystem, aulsoo daut eena Wadastaunt haft. Woo schaufst du doamet, ooda waut es daut, wiels daut es werkjlich toom Krankheiten väabieejen? Jo, daut doo ekj dolla, ekj doo met eene naturale Company toop schaufen. Daut doo ekj dolla doaderch, wuarom ekj uk noch väl posting doo, es wäajen daut. Wäajen miene Famielje, jrods ekj, mien Maun un onse kjliene Dochta, wie wieren väl krank. Un ekj funk dise Produkten ut un dee deeden ons sea goot. Un ekj kunn daut nich stellhoolen, ekj must de Menschen daut sajen, wäajen wie wieren voll un väl, sent väl schlajcht jefeelt un een Stoot, daut wie jieda Moonat biem Dokta. Wäajen waut, wäajen Vekjilden, ooda? Eefach bloos emma krank sennen, Feeba haben, besonda ons kjlienet Mäakje haud emma Feeba. Un uk woo dee ons daut, un wie, na jo, wie wisten, see kunnen nich waut vedroagen, oba dan noch, see wia väl schlemm. Un see schloop uk soo schlajcht de Nacht. Mien Maun haud väl Trubbel met sien Buck. Un dan kunnen wie daut eemol dan mol finjen, waut aunjinkj. Un dan docht ekj soo, okay, nu woa wie dan mol oppjäwen. Wia bie dän Maun uk met krakjt wäajen jewesse Sorten Äten, daut nich vedroag? Nich dolla daut, daut wia dolla ne Infektion en dän gaunzen Buck, waut doa dan must oppjefikst woaren. Un du? Un ekj uk. Ekj haud uk met een Buck Trubbel, nich dan to dee Tiet nich gaunz soo aus onse Dochta haud un mien Maun haud, oba uk leicht soo schwak un ut sennen. Un dan, jo, dan sajcht de Kjarpa aul, mie fält waut. Ekj kaun nich bloos emma gonen un gonen un gonen un doa mie, jo, krakjt. Ekj deed daut soo, ekj haud daut uk noch vejlikjt. Ekj kaun nich väl von 40, oba 40 mott et noch mol fresche Schmäa, aule Sorten fresche to jäwen. Jo. Daut kaun wieda dreien. Mien Kjarpa fält krakjt daut. Un nu es et bäta? Bie aule dree? Väl, väl bäta jeworden. Jo, wie sent nu aul, ekj jleew, soo dicht bie een Joa nu aul nich biem Dokta jewast. Ekj sie soo dankboa fa, doawäajen well ekj daut Menschen sajen, dee brucken sikj nich schlajcht feelen, dee kjennen utfinjen, waut daut Problem es. Un dan fa wieda foaken. Sea väl bie dise Tieden es daut aul daut food allergies. Sea väl food allergies sent bie dise Tiet. Un daut es, doa es een Wajch, woo Äten to moaken, wan eena doa nich kaun. Un vekjilden aules, daut es nu aula dolla wajch. Daut es väl dolla wajch. Jo, wie wieren doamet noch krank, oba nä, wie deeden nich mea soo lang en eent, ooda soo huach en eent. Es daut aula met Äten ooda uk met aundret em Läwen, met pinkjtlich schlopen, met Exercise, ooda? Eefach uk äwaraul stoakja feelen, jo. De Kjarpa haft mea Krauft toom wiedakomen. Ekj jleew, daut haft väl to sajen en woo eena äten deit. Nich bloos waut eena äten deit, oba woo eena äten deit. Daut hab ekj uk jelieet. Waut es de Unjascheet? Kaust mie erkjlären? Jo, bloos woo väl äten. Daut wia bie ons, daut hab ekj väl jelieet. Du kaust derch soo väl äten, na, daut schmakjt sikj schon noch een kjlien bät mea. Jo. Daut fa mie es, ekj jleew, daut soo väl en Dietsch benn, met daut schmakjt noch een bät mea. Un doavon kjemt soo väl Infektionen un uk väl daut de Kjarpa, daut de Doarm, daut mie aules nich rajcht schaufen kaun. Un met pinkjtlich äten? Pinkjtlich äten es veleicht uk fein, oba daut es uk, daut woat dan doa een bät sennen, du nu well waut, nich? Oba wan doa bloos Süßigkeiten äten, na jo, daut es dan nich fein, oba Frucht un Jreens, fa mie, ekj sie noch lota väl Ei worden, daut es een groota Unjascheet. Un fa mie es daut uk bloos, mie es daut een Elend. Ekj sie bored, doawäajen daut ekj äten. Bie mie es schon verbie jegonen, mott hee doa mea. seenen, auf soo waut es. Jo. Un daut es waut ekj Ice Cream. Jo, ekj sie eene Persoon, ekj jleich soo to schaufen, oba Friedach kjemt fa mie väl to väl. Ekj jleich nich soo väl aum Hus to besorjen. Oh. Oba ekj jleich een weinich Hus to haben. Un dan fäa, un dan, na jo, un ekj hab aul soo wiet jeschauft, ekj sprung goa nich en de Koma, waut es doa. Un daut es nich goot. Daut es nich goot fa dän Kjarpa. Un met Goaden, kloascht du uk met? Yes, ekj doo. Ekj hab een poa Joa nich soo goot Jlekj jehaut, oba mie haft daut scheen en dän Goaden jeschauft. Jo, es von, soo aus du sajchst, en de Koma gonen, wan Goaden hast, es fa Goaden. Jo, en de Plakj doa, oh, dan bät schmock, daut deit scheen. Un dan weet daut hia halt nich, ekj proow nich met äare Jeft to sprechen un soo, ekj proow daut goot organisch to hoolen. Nich daut ekj daut mott haben, oba ekj jleich daut soo to haben. Un daut moakt sikj mie bloos een goot Jefeel, wan ekj daut weet, ekj hab uk kunt soo haben. Daut ekj daut weet, ekj proow miene Famielje daut baste to jäwen, waut ekj kaun. Goot, jo, daut es interessaunt met die von dit to räden, Diana. Soo moak junt de Nummasch, krakjt aum Facebook un Instagram. Jo. Un wan wie doa waut nenn posten es, dan woa wie dan waut bie junt daut. Sea goot. Jo, un hopentlich woat june Dochta bloos noch jesunda. Un nich soo lang met 5 Joa noch mol aunfangen soo aum Tand to reisen. Un dan june Dochta woat dan soo wiet sennen. Hopentlich. Ieescht een bät erwoat. Jo. Denkj jie noch nich met Ponys? Jo, du, du. Bloos mol toom bät wiesen. Met Ponys wudden see jeweenlich nich, oba dee haben aul waut met kjlandre Pieed dan. Ponys sent een bät eejenschaftlich, nich? Sent een bät schwoa to lieren. Dee haben een jratren Charakta, veleicht aus ekj. Soo, dan haben see jesajcht, ekj kaun Ponys wada nich, oba. Aha. Ekj kaun nich soo väl von daut, wie hauden mol. Un ekj weet daut uk wada soo eejenschaftlich. Okay, goot, dan välmol dankscheen, Diana. Dankscheen fa mie aun. Jo.